Kunba to ami ke enika bi koi, personally counseling lua time te, ami to apni khan nishina hobole mon jai ho. Isor laga morom to apni logote kiman bi ase ho. Moi bi enika thakibole mon jai. Enika koi. To moi, ki hoise? To apni to ki nimite Isor to apni ke morom koribo napara laga kam ki kori di kena ase apni? Isor pra to ami khan ke same morom kore. Kun ke bi alag morom nokore. Kile mane ami khan sob to tai laga bacha ase. Hoile bi ami khan ekta different enika ase. Isor pra to ami khan sob ke gari kini kena di kena ase. Notun gari showroom pra eki kun bi kun alag dia nai. Hoile bi ami, moi khan logote different enika ase, ami tai khan ke koa de. Ami khan logote different enika ase. Ami etu gari laga manual book tu purise. Kinika cholabo lage? Etu gari laga condition tu ki ase? Etu kinika clutch kinika chapai kena, kinika gear hali kena jai? Ami manual book puri kena ami jani kena ase. Etu nimite ami gari cholabo pare ase. Hoile bi apuni manual book tu pura nai, etu nimite apuni cholabo najane. Etui different ase. Nohole ami khan sob tu Isor laga morom tu ami khan laga upor te ase. Moi enika koi de. To ami khan pastor ke alag morom, ami ke alag morom. Enika nohoi, Isor tu sob eki ase. Hoile bi ami khan prai word najane nimite ase. Praise the Lord. To ami khan aji pra ami kobole mon thake tu word morom kora manu ekta hobo lage. Praise the Lord.